Ndine Aida Chwaya ndi mzanga Yusafita Wilima ndipo tafika ndi nkhani kuno ku MBC. Poyamba nayi mitu yake. Dr. Michael Usi amulumbiritsa ngati wachiwiri kwa president wa dziko lino lero ndipo wapempha kuti pakhale mgwirizano pakati pa anthu onse kuti Malawi akwaniritse masomphenya ake achitukuko. Anthu osiyanasiyana ati akukhulupirira kuti kukhala pa udindo wa wachiwiri wa president kwa Dr. Usi kuthandiza dziko lino kukwaniritsa zinthu zofunika pa chitukuko. Ndipo President Umaro Sissoco Embalo wa ku Guinea Bissau wati malemu Dr. Saulos Chilima anali munthu wokonda dziko lake. Takulandirani mu nkhani zathu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino yemwe angomulumbiritsa kumene Dr. Michael Usi wapempha anthu a mchipani chake cha UTM kuti agwirizane kwa mtunthu ndi boma la Dr. Lazarus Chakwera pofuna kuti dziko lino likwaniritse masomphenya ake achitukuko. Polankhula pamene amawalumbiritsa ku nyumba ya malamulo ku Lilongwe, Dr. Usi anati ngakhale dziko lino likulirabe imfa ya wachiwiri wakale kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima, iwo pamodzi ndi mtsogoleri wa dziko lino ali ndi udindo waukulu kuti atukule dziko lino. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Atalumbira ngati wachiwiri kwa president wa dziko lino, a Dr. Michael Usi anati mwambo ndi umboni osonyeza kuti Mulungu sanalisiye dziko la Malawi palokha pa nthawi yowawitsayi. Dr. Michael Usi anapitiriza kuyamika Dr. Saulos Klaus Chilima chifukwa cha chikhulupiriro chimene anali nacho mwa iwowo powasankha kukhala wachiwiri kwa president wa chipani cha UTM, ndipo mwapaderadera anathokoza president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera amene anaonetsa chikhulupiriro mwa a Michael Usi powasankha kukhala nduna ya boma, komanso panopa powasankha kukhala wachiwiri kwa president wa dziko lino. Pamenepa Dr. Michael Usi atsimikizira Malawi mdziko muno kuti adzipereka mogwirizana ndi president Dr. Lazarus Chakwera kukweza miyoyo ya Malawi komanso kugwira ntchito zosiyanasiyana zofuna kupititsa ntchito zachitukuko patsogolo. Bwana President, mutandiuza kuti mwandisankha. Malomona kuti ndisangalale, mutandiuza zimene zili mkati mwa Vice President imo, ndinaona kuti munthu une nditha kuoneka chonchi koma mkatimu ni mtima wanga ndasanduka nkhalamba. Ndasanduka nkhalamba chifukwa chonena kuti nkhalamba maganizo ake amakhala kufunira zabwino zizukulu ndi anake. Imapanga sacrifice idyani iyo ili ni njala. Nimakonda kuthamanga zimene nimakonda zonse kuthamanga kupita kusika ndekha zonse ndalandidwa. It means my time now will be spent thinking more about the people of Malawi, much more than myself. Kwa mamembala a chipani cha UTM, a Michael Usi alonjeza kuti alimbikitsa chipanicho, komanso kwa Malawi onse, a Michael Usi ati boma la President Dr. Lazarus Chakwera ndilodzipereka kutumikira Malawi wina aliyense. Pokwaniritsa mphamvu zimene president ali nazo m'malamulo akulu a dziko lino constitution, president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera adasankha a Michael Usi kukhala wachiwiri kwa president wa dziko lino kuti alowe m'malo mwa Dr. Saulos Chilima amene adamwalira pa ngozi ya ndege yomwe idachitika pa 10 Juni mu nkhalango ya Chikangawa mboma la Mzimba. Mmene zateremu ndiye kuti Dr. Michael Usi ndi wachiwiri kwa president wa dziko lino wa chinambala 6 kuyambira pamene dziko muno mudafika ufulu wa demokrasi. Isaac Jali, MBC, Lilongwe.
mpingo wa CCAP mu sinodi ya Livingstonia wati kusankhidwa kwa Dr. Michael Ussi kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kuthandiza pa ntchito ya chitukuko komanso kulimbikitsa umodzi mdziko muno. Mlembi wamkulu wa sinodiyi Mbusa William Tembo amathirirapo ndemanga pa kusankhidwa komanso kulumbiritsidwa kwa Dr. Michael Ussi kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Mbusa Tembo akuyankhula ndi Grant Muhango. Poyamba ndipepese kwa mtsogoleri wa dziko lino chifukwa cha imfa yopereka kwambiri ya wachiwiri kwa wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima munjira ya ngozi. Ndinali kunja kwa dziko lino, zinthu zambiri zinandinsa, ndapepese kwambiri ya president. Komano lero tamva kuti mtsogoleri wa dziko lino wasankha Dr. Ussi Michael Biswick Ussi kukhala wachiwiri wa president. Ngati sinodi tifuna tafune zabwino zonse ya Dr. Michael Ussi, ndipo tikukhulupirira kuti Dr. Ussi agwira ntchito molingana ndi zimene Amalawi akuyembekezera. Mukudziwa kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino late Dr. Saulos Klaus Chilima anamwalira, amene wasiya gapu yaikulu kwambiri, amene anali wolimbikira ntchito kwambiri, ndipo amene anagwirizana bwino kwambiri ndi mtsogoleri wa dziko lino. Ndiye tikufuna ndisimikize pano kuti sitikuwakayikira Dr. Ussi kuti agwira ntchito molimbikira molingana ndi zimene Amalawi akudikira kuti kodi vice president atha kugwira ntchito mtundu wake. Pothirirapo ndemanga pa ubale wa pakati pa maofesi atsogoleri awiriwa, iwo anati Dr. Ussi abwera mu nthawi yabwino pomwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akuyetsetsa kuti agwire bwino ntchito ndi wachiwiri wake. Dr. Ussi abwera pa nthawi yovuta kwambiri, chifukwa kubwera kwawo abwera kuti akulowa m'malo mwa munthu amene anagwirizana bwino kwambiri ndi president, ndipo amagwira ntchito molimbikira kwambiri. Ndikuti Dr. Ussi akubwera pa nthawi imene dziko la Malawi likudikira kwambiri kapena likuyang'ana zimene Dr. Chilima amene kuti achite, ndipo amapita ake. Ndikuti Dr. Ussi ali ndi mlingo ndithu wakulu kwambiri woti akagwire ntchito. Ineyo ndinene kuti Dr. Ussi ali ndi mwayi ukubwera chonchi. President wa dziko lino ndi munthu amene utsogoleri wake wayenda mu zovuta zambiri. Akanakhala president wina akanagwa kalekale. President Chakwera atangobwera kunali COVID, kunali kolera, kunali cyclone, kunali zinthu zambiri kenaka kufa kwa wachiwiriwo. Koma president wathu mu zinthu zonsezi walika dziko pamodzi. Chimene ndikuona kuti chikamuthandizira vice president amene wasankhidwa panopa akayang'anitsitse kwambiri mastepo a president Dr. Chakwera. Iyeso atha kukatumikira bwinobwino ngati angagwirizane kwambiri ndi Dr. Chakwera ngati president wa dziko lino. Chifukwa president Chakwera waoneka kuti ndi munthu opirira, wadusa muzowawa zambiri, koma dziko la Malawi silinasungunika ayi. Chimodzimodzi Dr. Ussi ali ndi mwayi ogwira ntchito bwino kwambiri ngati angagwirizane kwambiri ndi mtsogoleri wa dziko Dr. Chakwera. Bungwe la maepiskopi a mpingo wa Katolika la Episcopal Conference of Malawi ECM lafunira zabwino wachiwiri watsopano wa president wa dziko lino Dr. Michael Ussi. Nayo mphatso tebulo ndi ripoti. Mchikalata chomwe chasayinidwa ndi Mbusa George Desmond Tambala, president wa Episcopal Conference mdziko muno, wati kusankhidwa kwa Dr. Michael Ussi pa udindowu mchikhulupiriro kuti atumikira Amalawi mokhulupirika komanso modzipereka. Iwo anaonjezeranso kunena kuti Dr. Michael Ussi ali ndi ukadaulo pa ntchito zosiyanasiyana za boma komanso mabungwe mdziko muno. Apa iwo anati izi zikuwapangitsa Ussi kukhala odziwa mavuto a anthu komanso kukhala oyenera pa udindowu. Iwo anatinso akukhulupirira kuti utsogoleri wake ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino uthandiza kwambiri kulimbikitsa mtendere, umodzi ndi chitukuko kwa Amalawi onse, ndipo akhala akupempha Mulungu kuti awatsogolere ndi madalitso pamene akuyamba ulendo watsopano otumikira Amalawi polemekeza chilungamo komanso kutukula dziko lino. President Dr. Lazarus Chakwera wasankha Dr. Michael Ussi kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kutsatira kumwalira kwa malemu Dr. Saulos Klaus Chilima
yemwe adamwalira pa ngozi ya ndege pa 10 June chaka chino. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyentonenso mitu yake. Dr. Michael Usi amulumbiritsa ngati wachiwiri kwa president wa dziko lino lero, ndipo wapempha kuti pakhale mgwirizano pakati pa anthu onse kuti Malawi akwaniritse masomphenya ake achitukuko. Anthu osiyanasiyana ati akukhulupirira kuti kukhala pa udindo wa wachiwiri kwa president kwa Dr. Usi kuthandiza dziko lino kukwaniritsa zinthu zofunika pa chitukuko. Ndipo president Umaro Sissoco Embalo wa ku Guinea Bissau wati malemu Dr. Saulos Chilima anali munthu wokonda dziko lake. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. Takulandiraninso mu nkhani zathu. Mtsogoleri wa dziko la Guinea Bissau a Umaro Sissoco Embalo wati Dr. Saulos Chilima anali munthu olimbikira ndipo amafunira dziko lino zabwino. A Embalo anena izi ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe pa ulendo wawo wa tsiku limodzi omwe amadzapepesa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pa imfa ya Dr. Saulos Chilima. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Poyankhula atakumana ndi mtsogoleri wa dziko lino pa ulendo wake wa tsiku limodziwu, mtsogoleri wa dziko la Guinea Bissau wati ulendowu ndi woonetsa umodzi ndi mgwirizano pakati pa mayikowa ndi anthu ake, pomwe dziko lino lili mu nyengo yolira Dr. Saulos Chilima. Iwo ati kunali kofunika kutero ngati njira yopereka ulemu kwa Dr. Saulos Chilima, yemwe anati anali munthu odalirika kwa Malawi komanso Africa, yemwenso amafunira dziko lino zabwino. Malemu Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu anamwalira sabata yatha pa ngozi ya ndege ku Chikangawa, ndipo dziko lino lili mu nyengo yolira imfazi. Pakadali pano mtsogoleri wa dziko la Guinea Bissau wanyamuka mdziko muno kubwerera kwawo. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Mwapa mpando watsopano wa bungwe la Malawi Electoral Commission Justice Annabel Ntalimanja amulumbiritsa pa udindowu. Iye amulumbiritsa pamodzi ndi makomishonala Mbusa Philip Kambulire komanso Dr. Limbikani Kamlongera. Polankhula pa mwambowu omwe unachitikira ku bwalo lalikulu la milandu ku Lilongwe, mkuona za mabwalo a milandu Justice Lizini Nzikamanda walangiza makomishonala awa kuti agwire ntchito yawo mwaluntha. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Asanayambe ntchito yoweruza milandu, anagwirapo ntchito ku nduna ona za chilungamo maudindo osiyanasiyana. Pa 19 Juni 2013 adawasankha kukhala oweruza milandu ku bwalo lalikulu la milandu mdziko muno. Tsopano patha zaka 11 kuchokera pamene adayamba ntchito yoweruza milandu, ndipo pano awasankha kukhalano wapampando wa bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission MEC, ndipo iwowa ndi Justice Annabel Ntalimanja. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndiye wasankha Antalimanja pa udindowu kuchokera pa 7 June 2024. I, Honorable Justice Annabel Ntalimanja, Honorable Justice Annabel Ntalimanja, do swear Antalimanja ali ndi digiri ya zamalamulo yochokera ku University ya Malawi komanso digiri ya masters yochokera ku Melbourne mdziko la Australia. Enanso amene awalumbiritsa ndi Mbusa Philip Kambulire komanso Dr. Limbikani Kamlongera. Dr. Kamlongera omwe nthawi ina adakhalapo membala wa board ya Malawi Broadcasting Corporation, pano ndi mkulu wa bungwe la Girls Education Trust. Polankhula mmawawo atatha kuwalumbiritsa anthuwa, mkulu wa zamabwalo a milandu mdziko muno Arezini Mzikamanda analangiza anthuwa kuti atenge malumbiro awo ngati chinthu chowawunikira pamene azigwira ntchito yawo tsiku ndi tsiku.
iwo anati amalawi akuyembekezera kuti bungwe la MEC ligwire ntchito yake mooneka bwino ndi poyera, ndipo kotero anthuwa atenge malumbiro awo kukhala chinthu chowathandiza pa ntchito yawo. Ndipo mmawu ake wapampando watsopano wa bungwe la MEC anati mmene alumbira chonchimu choyambirira chikhala kuona mmene ntchito yokonzekera iyendere malingana nkuti dziko lino lichitisa chisankho chaka chamawa chino. Tipitiriza ntchito imene MEC yakhale ikugwira kukonzekera chisankho chimene chikubwera. Pakadali pano plan imene ilipo ndi ma by-elections akumangochi ndi ku Blantyre tiyambira pamenepo. Ndizachidziwikire kunena kuti amalawi akhala kuyang'ana kwa anthu amenewa kuti adzachite ntchito yopambana pa chisankho chimene chikubwera mchaka cha 2025. So help me God. So help me God. So help me God. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Ntchito yomanga mulatho watsopano pa mtsinje wa Lilongwe mu mzinda wa Lilongwe ikuyenda bwino pomwe kontalakitala tsopano wayamba kukhazikitsa nsanamira za mulatho. Polankhula ndi atolankhani lachisanu mmawa, mneneri ku bungwe loona za misewu la Roads Authority Aposha Kajanga anati iyi ndi njira imodzi yoonetsera kuti ntchito pa mulatho zikupita patsogolo. Margaret Mapando ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ntchito yomanga mlatho watsopano wa Lilongwe yomwe ikuyembekezeka kutha mu Marichi mchaka cha 2026 yalowa ndime ina pomwe kontrakita wayamba kukhazikitsa nsanamira za mlathowu. Malingana ndi bungwe loona za misewu la Roads Authority, nsanamirazi azikhazikitsa mkati mwa miyezi iwiri. Mneneri wa bungweli Aposha Kajanga wati mwa zina mlathowu utalika ndi mamita 1.5 kusiyana ndi mlatho wakale kuti utetezeke ku mvula ya mphamvu ngati ingagwe. Akajanga anati bungwe lawo likugwira ntchito limodzi ndi anthu ozungulira malowa kuti achepetse mchitidwe wa umbava. Oyamba amene ntchito imayamba kuno tinali ndi nkhawa kuti kunoko pena kumapezeka anthu oti amatenga zinthu zimene sizawo mukudziwa. Mwina ana oyenda m'misewu amasikini, mwina ena ongoti akaona kena mtima sukhala pansi amafuna akatenge. Ndiye akhaladi akupezeka patali, koma chimene akuchita anthu akunoko nchoti akamona munthu watenga kandi bagi ya simenti kandi kachisulo kena kake kakunoko akumagwira kupita nawo polisi kapena kubwera nawo pano. Ndiye zationetsa kuti anthu ntchito yayilandira, contractor yo amulandira, ndipo ali ndi chidwi kuti ntchito iyende bwino ithe kuti tikhale ndi mulatho wabwino, zonse zikhale bwinobwino. Mlathowu akumanga ndi thandizo lochoka ku boma la Japan la ndalama zokwana 36 billion kwacha. Mlatho watsopano wa Lilongwe ukuyembekezeka kudzapititsa patsogolo mayendedwe, kukweza chuma komanso kukongoletsa mzinda wa Lilongwe. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Tibwerere ku nkhani ya wachiwiri wa president watsopano yemwe amulumbiritsa lero ndi nkhani yomwe ikuti kazembe wa bungwe la European Union kuno ku Malawi Aaron Skinbach wati akukhulupirira kuti popeza dziko la Malawi lili ndi wachiwiri kwa mtsogoleri lipitiliza kupanga ziganizo zoyenera monga momwe lakhala likuchitira. Mmawu ake mtsogoleri wa chipani cha mafunde a George Nesa omwe chipani chawo chili mu mgwirizano wa tonse ati akukhulupirira kuti ntchito za chitukuko zipitilira kuyenda bwino monga momwe zakhala zikukhalira. Tonse takhala tikuyembekezera kuti tisire Right Honorable Chilima amene ali Vice President, anthu ambiri akhala kuyang'ana kuti kodi atasankhe ndi ndani. Ife timayembekezera kuti asankha munthu wa ku Alliance makamaka ku UTM. Ndipo konda kwambiri kuti a President achiona chofunikira potsata constitution ndikusankha Honorable Usi kuti akhale Vice President wa dziko lino. Chimene tikuyembekeza njoti monga Usi ndi Achilima amagwira ntchito limodzi, apitiriza Right Honorable Usi kugwira ntchito imagwira Achilima poti anthu amadziwana kwambiri kuyambira 2019 imene atengana kukhala president ndi running mate wawo. Munkhani za masewero, kampani ya Premier kudzera mu nthambi yake ya ntchito za chifundo ya Premier Projects yakonzanso ndi kupereka malo osewerera masewero a mpira wamanja atsopano pa Blantyre Youth Center. Amin Musa ali ndi ripoti. Poyankhula pamwambo opereka malowa ku komiti yoyendetsa masewero a mpira wamanja mu mzinda wa Blantyre, mmodzi mwa akuluakulu ku kampani a Jonathan Katunga ati kukonzanso malowa ndi njira imodzi yolimbikitsa osewera masewero wa mdziko muno. Tapereka bwaloli ndi pamene titasinkhasinkha kukhala ndikuona zoti ndi njira yanji imene tingathandizire mipira yosiyanasiyana m'Malawi munomo. Endi mmene anatipanga approach a Sports Council ndi anamu tinaonabe kuti ndi janzeru kumva request yawo, ndipo ife tinavomera
ndipo tinachita mmene tinakambiranamu. mkulu wa nthambi ya boma yoyang'anira mabungwe amasewero ya Malawi National Council of Sports Henry Kamata imwenso anali mlendo olemekezeka pamwambowu oyamikira kampani kamba kaluntha lake lopititsa patsogolo masewero mdziko muno. Nkhani imene yachitika lero imene a Premier Bet achitira makamaka banja la netball kuno ku Malawi ndi nkhani yabwino kwambiri chifukwa monga mukudziwa kuti kwathu kunoku zipangizo komanso malo ochita masewero osiyanasiyana ndi zoperewera zina zonse zabwino. So malo maboma ndifuna ndiyamikire kwambiri a Premier Bet chifukwa cha thandizo limene abweretsa kuno ku netball. Tikuyamika kwambiri. Mtsogoleri wongogwirizira wa bungwe la Netball Association of Malawi Vitumbiko Kubuduza wati kukonzanso bwaloli kuchepetsa ngozi kwa osewera chifukwa cha zipangizo zatsopanozi. I think lithandiza kwambiri kutukula masewero akuno kumwera chifukwa chonena kuti koti ichepesa ma injuries anthu amene amasewera mpira. Koti inali ya hard surface komanso zimapezeka kuti kukagwa mvula anthu amatha kuterereka nkumapweteka olompira kuyima kale kumene. Izi zikuza pomwe masewero ayambiranso mdziko muno atayima kwa sabata imodzi kutsatira imfa ya yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima komanso ena asanu ndi atatu ndipo mpikisano wa Rainbow Paints ukhale kuseweredwa pa bwaloli kumathero wa sabatayi. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Anthu ena ayamikira kusankhidwa kwa Dr. Michael Biswick Usi kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Ena ati Dr. Usi ndi munthu olimbikira komanso odzipereka. Kumbukani Phiri ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsumitu yake. Dr. Michael Usi amulumbiritsa ngati wachiwiri kwa president wa dziko lino lero ndipo wapempha kuti pakhale mgwirizano pakati pa anthu onse kuti Malawi akwaniritse masomphenya ake achitukuko. Anthu osiyanasiyana ati akukhulupirira kuti kukhala pa udindo wa wachiwiri kwa president kwa Dr. Usi kuthandiza dziko lino kukwaniritsa zinthu zofunika pa chitukuko. Ndipo president Umaro Sisoko Embalo wa ku Guinea Bissau wati malemu Dr. Saulos Chilima anali munthu wokonda dziko lake. Pezani zambiri pa mbc.mw, MBC Digital, tsamba la Facebook, Instagram ndi X. Munali ndine Aida Chiwaya ndi nzanga Yusavita Wilima. Tsalani bwino.